نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا، أنت مولانا، أنت مولانا. فانصرنا على القوم الكافرين. فانصرنا على القوم الكافرين. فانصرنا على القوم المشركين. فانصرنا على القوم الحاسدين. فانصرنا على القوم الكاذبين. فانصرنا على القوم القتاتين النمامين الظالمين. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. يا قاضي الحاجات، يا دافع البليات، يا قاضي الحاجات، يا رافع الدرجات، يا قاضي الحاجات، يا حلال المشكلات، يا حلال المشكلات، يا أول الأولين، يا آخر الآخرين، يا ذا القوة المتين، يا أرحم المساكين، يا أرحم الراحمين. Ya Allah, añára beci gunágar, ó Allah, sóra ba guná. Ya Allah, tui loti bata boite guná dikka. Ya Allah, añára beggúne tuáñra toba gorí. Ya Allah, añára beggúne tuáñre toba gorí, tuáñre kobul formai. Tamam musolman boro fuain maiyafuain zinda murda, tamam musolman guná maf gorí de Allah. Ó Allah, hás gorí házir mojlis guná maf gorí de Allah. Ó Allah, añárattú zibane honi nai. Ya Allah, Rohingya mozlum ókkol guná maf gorí de Allah. Ya Allah, añárattú zibane honi nai. وإن وجدتني وجدت كل شيء، وإن فقدتني فقدت كل شيء. Ó Allah, añára Rohingya mozlum ókkol guná maf gorí de Allah. Ya Allah, añárar mosala tui zoldi hol gorí de Allah. Ó Allah, añárar hukuk diyare, hotir uore diyare, abur uore diyare, baizzot, nizor wotonor maze, ó Allah, zaibolla zoldi toufik de Allah. Ó Allah, arbab hukumotor rahamdil banai de Allah. Ó Allah, arbab hukumotor rahamdil banai de Allah. Ó Allah, sara duniyar hukkam ókkol rahamdil banai de Allah. Hás gorí Bangladecor hakumot rahamdil de Allah. Bangladecor hakumot rahamdil de Allah. Ó Allah, añárar mosala tui zoldi hol gorí de Allah. Ó Allah, 8 bosór fore Makka fata goijjó. Ó Allah, 8 bosór fore añárar Arkanor fata gorí de Allah. Ó Allah, añárar hukuk diyare, hoti uore diyare, añárar ma babar kobor uore ziyarot goríbolla cólla de Allah. Ó Allah, ma babar tháutu doboribolla cólla de Allah. Ó Allah, añárar ma babar kobor uore ocánti cánti gorí de Allah. Añárar beggúne babar kobor jannator bagica banai de Allah. Ó Allah, hás gorí añárar ze madrasa maze fore goijjí, ya Allah, hár sóbira furaiye. Ó Allah, Kuran Córif ore ettó rat hótom goijjé. Ó Allah, ze fuainde hótom goijjé. Ó Allah, fuain inor hayato, seheto, telawot, maáfor kúb beci borkot de Allah. Ó Allah, ar boro bari háfeze Hokkani inor bari bol de gorí de Allah. Ó Allah, ze fuainde Kuran Córif furaiye, azab telawot, Allah. Ó Allah, fuain inor hayator beci gorí de Allah. Ó Allah, sehetor beci gorí de Allah. Ó Allah, elmo name ata forma Allah. Ó Allah, elmo name ata forma Allah. Itarar ma babar hayator borkot de Allah. Hás gorí añára Jamia Darus Sekafa, ó Allah, iyanore tui kobul gorí lo Allah. Ó Allah, madrasa iyanor ma dirwani durudore kobul forma Allah. Azaire keram ókkol guná ata maf gorí de Allah. Ó Allah, madrasa jalsa gorí lo, program taim de beci bare. Ó Allah, jalsa tui bhorpur kamiyab gorí de Allah. Ó Allah, muhakumatore kamiyab gorí de Allah. Ó Allah, bhorpur kamiyab gorí de Allah. Ó Allah, hédilla añára Jamia Darus Sunnah, ó Allah, iyanore tui kobul gorí lo Allah. Añára jalsar ma dirwani durudore kamiyab gorí forma Allah. Añárar Allah, mufti sábor guná ata maf gorí de Allah. Añárar mufti sábor hayator beci gorí de Allah. Ó Allah, zetu bacca tuille, ó Allah, añára beggúnor biyar uore tui cefa gorí de Allah. Ó Allah, tor kuduroti Allah cefa gorí de Allah. Ó Allah, añára cúkkurbar raliyare, ó Allah, jumar raliyare, Idor raliyare, e nekkar bala raliyare, ó Allah, muhimir mutaallik añárar uore bala raliyare, bala dile tui bot gorí de Allah. Ó Allah, akhiri amin. Ó Allah, tuáñra beggúnor iman sáte bot gorí de Allah. Hás gorí añára háfez sábor, ó Allah, Moulana Abdullah sábor horti beci ocúk gorí Allah. Ó Allah, tor kuduroti Allah biyar cefa gorí de Allah. Ó Allah, Moulana Abdullah sábor biyar cefa gorí de Allah. Enne añára háfez sábor fuain ókkol zetu porda ma asé, regu ma asé. Ó Allah, Moulana Shukrulla sáb asé. Ó Allah, hás gorí añára háfez sábor duwa duwa aziz, Allah, beta asé, Allah, tarar hayato borkot de Allah. Allah, seheto borkot de Allah. Azkar bak tejara kúb beci borkot de Allah. E Allah, hás gorí Moulana Rahmatullah bibi tui biyar boiye. Ar cagiri de Allah, biyar boi zoldi cefa gorí de Allah. Allah, kuduroti Allah cefa gorí de Allah. Ó Allah, zetu maze hát tuille, añára beggúne zan bakan hát ragó Allah. Ó Allah, tui añárare iman de, añárare tui wada gorí de Allah. Ó Allah, amire amir. Ó Allah, ibáre sáte, uçí abar sáte bóut gorí Allah. وصلى الله تعالى على خير الخلق أجمعين.